Apay nga, hang ka pala maturog bilis. Your armidam. Your armidam, Phyllis. Oh, no. Hang mapandita. Hanga dita ti papa ng Phyllis. Jay, sofa ti papa naman, anak. Phyllis. Jay, sofa ti papa naman. Oh, sige. Sangat ka Jay, sofa. Hanga dita. Jay, sofa ti papa naman. Dita. Oh, sige. Dita. Sige. Sangat. Tak there. Natatay ni Phyllis dito kay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tumba. Phyllis. Kahayam-gayam nga magnan Sige na, Phyllis, tayo i-record ko man, tikas na mga magna. Oh. Pabuhitan to man ni mami yung dato Oh, sige. Sige, baby. Up. Sige man. Takdar ka man? Makatakdar gamit natin nga felicidad Felicidad. Oh, up. Sige. Up, stand, Feliz. Nabanogan? Banogan ba? Sige pa, tamo. Dayta ate Feliz. Sige. Sige. Apay gamin pa. Apa naman gamin dito? Hanga dito. Sige. Apa na gamin ayaman dito. Paano walker na Tatay dito Nagna dito Inuli na dato sige Phyllis. Sige. Up. Go up. Phyllis. Hanya dito at papanaman. Yan naman ulyan dito harang kon no, Phyllis. Hanga dita. Oh, no. Dito, Jesofa ti papa naman. Jesofa ta nalawlawa. Jesofa. Up. Jesofa nak. Jesofa. Jay ti papa niya. Jay ka nga mapan nak Jini ta i-record kasta mga magnatab buyaan ni mami Mami buyaan da ito'y pinagnak. Amon nga magna Please. Jay ate papa na mga dit. Hanga dita Phyllis. Matumba ka dyan Phyllis. Sige, hanggang nga dito papa na. Dito'y banger. Han nga dita ako nak Phyllis. Dito ni ti ulyam, data. Sige. Up. Sige. Phyllis. Nabanog sa dito yan. I mean, ano da na ito nga inulit gaya na kini JP. Phyllis, nabanogan. Okay, sige, maturog ka rodan ni sleepy, turugan basta sige, pwesto ta maturugan anak sleepy yes ni ano sleepy kan yeah pigsape lang. Abay. Ikot-ikutin ta sakam santo manan ayaman niya. Sta ati Phyllis. Ayaman na ti saka na.
Sige. Stand, stand. Nabannog talaga dati, nabannogan. Ay, nabannogan. Bye-bye ka, Gord. Bye-bye, mami. Bye-bye, mami.